Pagkilala mo it usa na tawo, diri la hiya basta kon hin-o. May mata nga namumulong, may kasingkasing, may halarom nga gin-updan. Ikaw, hiya, ngan ako. Ma'am, papalit ak. Pareho it imo kilala nga tindahan. May-da karatula nga nasugad na. Diri la ini ordinaryo na tindahan. Ini ngadi, pwede niyo pakianhan, tambayan, katirukan, daupan. Uy! Palit na kamo! Palit na! Kabulig ha kinabuhi. Ma, makadi na. Ingat ka, ingat. Ingat, nak. Matagal na. Kaya malipayon ngan kinasingkasing an amon pagkarawat ha ira. Marayhak na pag-abot, pangumusta, ngan suporta. Diri la ini pwesto na basta-basta, kun diri ginkikilala nga importante na sakop hit komunidad. Tagan ta hin dako nga importansya an ira bulig kada adlaw. Andam pirmi bumulig ngan magserbisyo. Papalit ak. Ngan hiya. Bisan hain ka man, bisan hin-o ka man. Mana Edna, papalit ak.